Minu suur pagas, 46 kilo. 46 kilo ekspeditsiooni varustust oli jäänud tohasse. Pidin kohe minema edasi siselennule, nii et agentuuriga leppisime kokku, et nad organiseerivad minu pagasi lennujaamast ära toomise ja Skardusse saatmise, et ma seal Skardus pidin mitmest magamata ööst hoolimata muretsema veel sellepärast ja hankima vajalike vahendeid reisi alguses, et siis pärast viimasi toimetusi ja gaasiteost, mis Skardus pidingi alustama trekki ilma varustuseta. Sõbrad laenasid, kes mida mulle, riideid ja muud hädavajalikku. Ja teekond baaslaagrisse mööda Baltoro liustiku kestis 6 päeva, millest 1 päev oli siis sõit jeepidega viimasesse ligipääsetavasse punkti. Ja trekk ise oleks võtnud 4 päeva, kuid halva ilma tõttu pidime tegema ühe lisapuhkepäeva, et muulad ei tahtnud edasi minna. Ja baaslaagrisse jõudes, esialgu muidugi taastusime, puhkasime ja sealt edasi oli plaanitud. Mõtlesime, et teeme 2 või 3 aklimatirotatsiooni. See polnud, ei olnud midagi kindlalt kokkulepitud, aga pärast paari päeva puhkust alustasime siis esimese teeotsimisega, mis algas väikese jäämurru läbimisega kuskil tund aega. Pärast mida algas kuluaaritõus? See oli selline, kogu tee oli ühtlaselt järsk selline kuni 60 kraadi. Ja kui me alustasime, ei olnud seal ka tugiköisi, aga lumi oli täiesti heas konditsioonis, et kirkaga julgestades oli täiesti hea minna. Ja tugiköitest nii palju, et sel aastal meie grupp otsustas, et meie Skardus tugiköisi ei osta. Esiteks sel põhjusel, et oli teada, et tuleb väga palju kommertsekspeditsioone, kellel tõenäoliselt on köied. Me ei suutnud leida Skardust kvaliteetset köit ja otsustasime, et pigem siis pakume kommertsköpidele abi raja tegemisel või köite panemisel, aga ise midagi ei osta. Kui tõesti vaja, siis maksame midagi. Ja teine põhjus, miks me ei ostnud, oli lihtsalt minu kaasased olid veendunud, et praktikil ei lähe tugikoisi üldse vaja. Et tegelikult vist natuke läks. Ja et set. Ja pärast seda esimest laagris käiku, kuhu me jätsime varustust, teise rotatsiooniga me juba kolisime esimesse laagrisse, aga kohe sinna jõudes saime aru, et sinna kauaks ei tasu jääda. 15 minutit pärast minu saabumist tuiskas meist mööda laviin, mis mattis mõnikümmend meetrit ülal pool ühe portugaallase, kes kaevati välja. Šokis, aga sellega tema ekspeditsioon lõppes ja samuti meie baaslaagrigrupist ühel mongoollasel tänu laviinile keerdus köis põlve ümber ja tõmbas põlve liigese paigast ära, et see oli ka tema ekspeditsiooni lõpp. Et magasime selle ära ja kiiresti edasi kolisime teise laagrisse oma laagrid. Ja tagasi baaslaagrisse jõudus, tes suurisin uudiseid oma pagasi kohta. Uudised ei olnud ikka. Oli selgunud, et pagas oli jõudnud Skardusse. Kuidas edasi saab, ei olnud teada. Järgmise rotatsioonika pidin minema juba 3. laagrisse ööbima. Ja nii läkski, et pidin 7000 meetri kõrgusel laagrisse ronime ma auguliste trekkingsaabastega. Õnneks oli soe ja midagi halba ei juhtunud. Ja
ja kuigi oli veel vara, siis me, kuna me olime jõudnud ühena esimestest viimasesse laagrisse ööbima, siis tekis ambitsioon järgmise see ringiga juba tippu proovida. Me polnud kindlad ilmas. Kõikidest tiimidest olid tipus käinud ainult üksiküritajad, tugiköisi ei olnud, aga otsustame siime siiski, et juba 8. juunil teeme esimese tippuürituse. Ja ma räägin, meie sellest meeskonna dünaamika oli selline, et kui ütleme, taaliselt valitakse meeskonnas tempo kõige aeglasema järgi, siis meil oli niimoodi, et tempo valisid kaks kiiremat, Erik ja Andreas, ja teised vaadaku, kuidas järgi jõudsid. Et selle ilmakas näide on ka see, et kui ma Raivo Blumeri ligi 20 aastat vana Broadpeaki päevikut lugedes, oli neil seal küsimus, et kas teha tiputõusul 3 või 4 vahelaagrit, siis meie vaidlus käis selle üle, kas 1 või 2 või mitte ühtegi. Mina võitlesin siis selle nimel, et ikkagi 2 laagrit teha ja kuna ma olin sisuliselt ainuke, 2 mees, siis mul oli vaja teistest päev varem teile asuda. Sellega ma olin juba harjunud üksinda baaslaagrist alustama sellel põhjusel, et kuna teekond ei alanud liustikuga ja me ei pidanud köies käima, tähendas see seda minu jaoks, et ma sain nii kaua magada kui tahan, mis tähendas tavaliselt kuskil 3 tundi kauem kui teised. Ja päev varem alustamine polnud minu jaoks probleemiks. Ilm oli veel natukene kahtlane, sombune, sadas veidi lund, aga siis 6. juunil liikusin otse baasist teise laagrisse. Järgmisel hommikul tegin värskelt sadanud lumes rada kuni 3. laagrini ja lõpuks jõudsid minu kaaslased, 2 sõpra, Erik ja Andreas, jõudsid mulle järele 3. laagris. Ja esimese tippuürituse tegime 8. juunil, aga kuskil esimese paarisaja meetri jooksul, tõusime öösel kell 3, varem ei saanud sellepärast alustada, et me kartsime, et me ei leia pimedas tugiköisi üles, mis algasid kuskil 200 meetrit kõrgemal. Ja aga sinna 200 meetri nii ma ei jõudnudki, sellepärast ma sain aru, et tervis pole ikka see. Ma köhisin väga palju ja otsustasin, et ma ei hakka nagu teiste tempot alla tõmbama. Kaaslased läksid edasi ja kuskil palju tunde hiljem jõudsid kurnatuna tagasi, et nad olid käinud. Nad olid jõudnud siis sellele sadulani, aga sealt edasi nähtavus läks lihtsalt nii halvaks, et nad otsustasid, et kahekesi ei hakka proovima. Ja läksime siis kõik koos baaslaagrisse taastuma ja seal pidime tõesti kannatlikud olema, sellepärast, et halb ilm kestis ligi nädala aega. Aga pärast 5 puhkepäeva saime siiski taas alustada ja tiputõusu alustasime siis täpselt sama graafiku järgselt 18. juulil ja tipu koosseis oli 6. Ülejäänud suured gruppid kõik otsustasid minna hiljem, aga meie 6-kesi, 3 siis meie gruppist, mina, Erik ja Andreas, Andrew otsustas minna päev hiljem ülejäänud baaslaagri kaaslastega ja meiega ühinesid veel 1 suuskadel poolakas ja ronijate paar
üks kanadalane ja boliivlane. Ja meil õnnestus nii hästi ajastada need erinevad lahkumised baaslaagrist ja erinevad tempod, et mina varem alustades siis kohtusin oma kaaslastega just nimelt sadulal, seal, kus asi keeruliseks läks. Aga miks keeruliseks? Sealt sadulast edasi järgnes väike, aga üsnagi kahtlane ebamugav kaljuronimislõik, mis oli võib-olla ainus, mida tõesti sellel tõusul oli vaja julgestada. Meie sõbrad olid jätnud sinna juba paarkümmend meetrit köit, aga see oli selline väike travers, mida ei mina ega keegi muu kaaslastest ka ei oleks ja ei oleks ilma julgestuseta ära teinud. Ja huvitav oli see, et meiega samal öösel alustas veel tegelikult ka üks kommertsgrupp. Neid oli neli sherpat, neli hispaanlast. Ja meie omavaheline diil oli selline, et neil oli kaasas palju köit. Üleval polnud midagi fikseeritud. Meil oli kaasas vähe köit, aga meil olid tugevad ronijad. Ja me tegime sellise diili, et meie grupp fikseerib selle kõige tehnilisema lõigu, mis ees ootamas. Ja nemad lähevad üles pärast panevad lihtsatesse kohtadesse. Noh, lihtsalt köie jooksma, mis näitab teed ja mingisugustest astetest aitab üle saada. Ja jõudsime, siis ületasime selle viimase kõige tehnilisema lõigu ja vaatasime, mis saal pool toimud. Hispaanlased seal istuvad ega kavatsegi üles tulla. Et pärast meie mitut tundi ponnistust olid otsustanud, et situatsioon on siiski liiga ohtlik, liiga ebamugav nende jaoks, et otsustasid kogu täis meeskonnaga tagasi minna ja muidugi ka tugiköiteta. Siis olime meie kuus oma pead ja tõepoolest see viimane tippuhari ei olnud tehniliselt tõepoolest midagi väga hirmutavad, kuigi seal olid mõned astmed, mõne meetrised, kust tõesti eriti alla ronida oli üsna hirmuäratav ja ühe korra õnnestus mul astuda läbi väikse lumekarniisi ja kukkuda kuskil poolteist meetrit alla poole järgmisele astmele. Me täiesti kuristiku kohal, mis oli selline ja pärast seda, see oli juba laskudes, et pärast seda oli tükk aega jalad värisesid ja samm oli ka väga aeglane. Ja mis tegelikult Broadpeaki raskeks teeb? Mõne jaoks on kindlasti raske see, et on ühtlaselt järsk, aga samas see on ka eelis. Tippu saab minna hästi kiiresti, nagu meie poisid kahe päevaga. Aga põhiline koht, kus paljud peatuma jäävad, onki see tippuhari. Väga paljud otsustavad piirduda Rocky Summitiga, mis on Broadpeaki eeltipp. See on ka üle 8000 ja väga, väga aukartust äratav saavutus. Aga selleks, et päris tippu jõuda, tuleb veel kuskil tund paar selle 8000 meetri kõrgusel kõndida seda kuskil kilometrist harja ja paljudele hõredas õhus jääbki see kõige viimane lõik kätte saamatuks. Meil õnnestus, mina küll meist kuuest kõige viimasena kell 3 pärast lõunal, aga meil kõigil õnnestus tipus ära käia ja viimasest laagrist tipputõus edasi tagasi võttis aega 24 tundi. Selle võrdluseks minu 24 tundi võin ma veel rääkida ta meie baaslaagrist staarist, kelle süü oli kindlasti ka see, et miks mu kaaslased kogu aeg kiirustasid. Nimelt nad on alati igas seltskonnas, igal ekspeditsioonil
alati kõige tugevamad ja kiiremad ja sellega harjunud, aga seekord mitte. Meiega koos oli üks noore prantslane Benjamin Vedrin, kes tuli Broad Peakile. Üks põhjus oli see, et ta tuli paraplaaniga lendama, tema jääda sõber. Ja me pidevalt iga mõne päeva tagant nägime sellist väikest õhushowd. Jooksid kuskile teise kolmandasse laagrisse, alla tagasi, uuesti üles ja nii edasi. Aga Benjaminil oli veel ambitsioon teha Broad Peaki kiirusrekord, mida polnud pole kuskil 40 aastat, peaaegu 40 aastat keegi murdnud. See oli 15 tundi baaslaagrist tippu ja Benil siis õnnestus teha 7,5 tunniga. Ja mul kulus üksi tipupäevaks 24. Nii et selline seltskond. Ja mõni sõna siis ka K2-st. Kui veel aega on, mõni minut. K2-st nii palju, et meil kellelgi polnud esialgu plaanis sinna minna. Ja võib-olla olekski pidanud minema. Aga minu käest küsitakse palju, et mis siis ikka juhtus, et sa tippu ei jõudnud. No käisid küll, aga miks tippu ei jõudnud? Et jäid täitmata siis kolm põhilist tingimust, mis on selliseks raskeks tõusuks vajalikud. Ei tohi minna üksinda, ei tohi minna haigena ja halva ilmaga. Ja mind oli kimbutanud juba päevi köha, aga Broad Peaki tõusuks suutsin ma selle kuidagi stabiliseerida. Ja laskudes ilm läks halvemaks. Ei, tegelikult ei läinud. Vabandust. Laskudes köha läks halvemaks. Ja kurnatus ka ja me teadsime, et oleks vaja vähemalt viite puhkepäeva oleks mõistlik olnud võtta. Aga kaaslased kiirustasid mind takka. Erik ja Andreas olid otsustanud samuti nagu mina ka kahele. Ja ilm kiirustas meid takka. Üleüldse meil jäi pärast Broad Peaki võib-olla kuskil 10-päevane periood teise mäe jaoks, mis on suhteliselt lühike. Et lähed selle ilmaga, millega lähed ja kui me oma mäe lube taatlesime, siis oli ilma ennustus kogu selleks järgnevaks nädalaks suurepärane. Meil oli palgatud Ameerikast meteoroloog, me baaslaagri prantslastel oli teine meteoroloog ja kõikide ilmateated olid suurepärase lähedal vähemalt. Ainult, et kahjuks 95% sellest, mis ta meile lubasid, otsustus valeks. Nii kohutavalt, nii koledat ilma ma pole kunagi ühegi mäe peal näinud. Ja minu köha siis osutus põhjuseks, miks minu kaaslasel kannatus katkes. Lihtsalt sel põhjusel nad ei saanud magada minu köha pärast ja nad veensid mind, et ma võtaksin siiski ühe päeva lisaks puhkuseks, kui me olime juba K2 baaslaagris. Ja mulle see mõte ei meeldinud, aga ma teadsin, et neil on õigus, mu köha ei läinud paremaks. Ja päev hiljem alustasin K2 tõusu, mitte siiski päris üksi, minuga koos liikusid. Alguses sakslased, kes oli meie sama agentuuri laagrist K2-l ja nende sakslastega olin olnud ka aasta varem koos Kaschelblumil. Ja natuke me saime üksteise eest hoolitseda. K2-l kõige suurem probleem on suured distantsid laagrite vahel. Kui ei jõua õigeks ajaks plaanitud laagrisse, siis on väga raske
kohta leida, kuhu telki panna. Ja minu plaan oli jõuda ühe päevaga teise laagrisse, kuskil 1700 meetrit tõusu või 1600. Aga kui ma pärast lõunaks alles esimesse laagrisse jõudsin, oli juba võhm väljas, tegin väikse pausi ja mureks, miks ma ei saanud edasi minna, oli meie tuttav sakslanna. Ta liikus minust aeglasemalt, tal oli tervise probleemid ja kui ta ei olnud pika aja jooksul juba, ta oli jäänud minust maha ja ei olnud järgi jõudnud. Hakkasin ma muretsema ja hakkasin tema kohta läbi raadio uurima ja lõpuks saingi teada, et juhtus see, mida ma olin kartnud. Ülalt poolt pidevalt puhisevad kivid, ühega oli ta pihta saanud ja läbi raadiate organiseerisime, et kas ta saab alla, kes teda alla toob, selle väljaselgitamiseks läks oma jäppu aega, kellel juba 5. Minu kaaslased saatsid mulle sõnumi, et hakka kindlasti üles tulema. Igal juhul tuleb teise laagrisse jõuda, et esimesse on jääda eluohtlik kukkuvate kivide pärast. Ja nii tõepoolest oligi. Need kivid olid nagu torpeedod. Et kaugelt kuuled ainult sellist lennuki müra sarnast häält. Teise laagrisse jõudsin siis pärast keskööd. Järgne päev ärkasin väga kõva angiiniga, sellist angiini pole, mis aastaid olnud, ma ei saanud rääkida, ma ei saanud isegi sosistada, rääkida polnudki kellegagi, olin ihu üksi ka kahel ja see teadmine jõudis kohale, et tippuma ilmselt sellise tervisega ei jõua, aga kuna siiski oli piisavalt inimesi minust veel üleval pool, otsustasin, et lähen siiski nii kõrgele kui jõuan, kuni aeg otsa saab või ilm. Pidevalt sadas sellist väikest niisket tuisku, tuiskas igal poole, niin silmades ebamugav ja kole ja midagi ei näinud, aga siiski jõudsin tegelikult, jah, see päev, kus ma ärkasin üles angiiniga, tegelikult ma jõudsin edasi vaid pool laagri vahet, sest ilm oli nii kehv ja mu tervis ja nii kehv. Järgmisel päeval jõudsin siis kolmandasse laagrisse, et ma olin teistest maas täpselt üks päev. Oleks võinud olla 3 päeva, aga sain teada, et mu kaaslased on juba mitu päeva ilma telkideta, telkidega, ilma enda telkideta, ja, aga ilma magamiskottideta. Kolmandas ja neljandas laagris ilma lõksus. Toitu neil ka ei olnud, toit sai otsa. Aga tahtmine oli suur. Nii et samal öösel, kui mina jõudsin laagrisse number 3, alustasid nemad ka käe tipputõusu ja tipus nad tõepoolest käisidki. Selle öösel, see oli viimane öö, kus üldse ka käe tipus, tegelikult mitte, kus veel käisid grupid. Ka kahe tippus. Ja järgmise päeva, järgmisel hommikul, see oli 28. Kui minu sõbras oli tippus, siis liikusin ma 4. laagrisse. See puhkasin seal ühes telgis, mul oli kaasas minimaalset varustust. Järgmiseks ööks lubas, et ilm selgineb vähemalt mõneks tunniks ja pärast lõunal läheb tormiks. Ja ma teadsin, et need tunnid mul on, kui ma liigun väga kiiresti või ma kuhugi jõuda, võibolla isegi tippu. Benjamin, kes ka ühe hooga baaslaagrist ka kahe tippu üritas, see kiiralpinist, tema tuiskas minust mööda kolmandas laagris ja ütles, et talpool on veel inimesi tulemas. Ma lootsin, et siis on mul kellegagi koos minna, aga niimoodi see kahjuks ei läinud, et 29. juulit alustas tipputõusu, alustasin vaid mina ja teine inimene oli siis Deniss Suropko,
aga Deniss Suropko kiirus on kurikuulus. Tema jäljed kadusid kähku käest, lumi lihtsalt tuiskas need kinni. Ja mingi hetk pärast mitmeid tunde olin ma selle viimase K2 tipu platoo peal enne kurikuulsat pudelikaela kõhuli lumes, jõud täiesti otsas ja kõrgus kuskil 2100-200 vahel ja väike tuli välja, sest ma vaatasin sinna pudelikaela poole, vaatasin, kuidas sellid pinnalaviinid tuiskavad otsa üle meie raja ja mõtlesin, et ilus vaatepilt küll, aga surra selle nimel ei tahaks. Nii et sel hetkel otsustasin, et tuleb jätta ja mägi on seal, saab alati tagasi minna. Jah. Aitäh! Aitäh kuulemast! On saalis mõni küsimus äkki? Saab tulla siia väga lähedale küsima või siis ma ütlen edasi? Seda ütlegi. Tundub, et praegu hetkel küsimus ei ole, nii et teeme sulle veel ühe suure aplausi ja aitäh, toreda vestluse. Tehnilise koha pealt tahan öelda, et meil ei õnnestunud sellest teisest pille arvut, mis saada HDMI kaudu pilti kätte. Et kui keegi tahab väga neid pilte vaadata, siis teeme selle rõhtus järgne vaatamise. Ilma eelne või jutut, aga need jäävad siia vaatamiseks. Ja nüüd teeme selline 10 minutit pausi. Saate korra.